Ngavana Wavinya Ndeti nĩwathingĩlĩla kana nũkũthũkũma kwa vakuvĩ na amemba ma mbunge ya Akati na ala nĩ ma kuma kauntinĩ ya Masakũ na atongoi ala angĩ onthe asakũe nthĩnĩ wa kaunti ĩno nĩ kana kwĩanĩsya mawatho ma maendeeo ala wanenganie kwa ene nthĩ ma Masakũ ĩvindanĩ ya kambeini. Ngavana aneenea kĩsionĩ kya Mavoko ndambũkanĩ ya kwosany'a mawoni ĩũlũ wa maũndũ ma maendeeo na ũseũvya wa mbanjeti ya mwaka wa ũthũkũmi wa 2024, 2025. Ũu w'onthe ũyũka ĩvindanĩ yĩla amwe ma amemba ma mbunge mekwoneka mena ivathũkany'o na Ngavana Wavinya. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Watu wetu wa Mlolongo, hayo mambo nimesomewa, ni nyinyi mumepatiana? Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ndaneena kavindanĩ kala watwaĩĩsye ĩseso ya kwosany'a mawoni kuma kwĩ ene nthĩ Ũkamba wa Mavoko isionĩ sya Mũlolongo, nĩwathingĩlĩla kana nũkũendeea na ũthũkũma na atongoi onthe asakũe mevo amemba ma mbunge nene nĩ kenda kwĩanĩsya watho wake kwa ene nthĩ wa kũete maendeeo na kũlya ala maendee na ũmũvũa kumana na mũtuo ũsu na kũthũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Wanasiasa ndogo ndogo wanatupa vitu kwa mtandao. Wachana na hiyo ujinga, kwa sababu Makau ni ndugu yangu bwana. Hata siasa zikiisha, tunaelewana. Nikiisha kuwa gavana na yeye akiisha kuwa MP, bado tutakutania wapi? Nyumbani, si ni sawa? Kwa hivyo siasa ndogo ndogo waachane nayo, wajue at the end of the day ni wao watafanya nini? Wataumia, si ni sawa? Siasa mingi haina maana, watu wawache. Mimi nataka tufanye kazi Mavoko na amani. Maneno ya kuleta ukabila katika Machakos County, I am not interested and I'm not part of it. Tunaelewana? Tukae na nini? Na amani. Mtu akiapply kazi si atapata? Kwa hivyo watu wa Mavoko, mimi najua nyinyi ni wapenda amani. Hata ile maneno ilifanyikana hapa, tunajua hiyo haikutoka hapa. Ĩngĩ nĩwaendeea na ũthingĩlĩla vata wa ngwatanĩo katĩ wa amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ na ũvonge wa ũtongoi vaa kauntinĩ ya Masakũ, na elesya kana ngusanĩsyo katĩ wa ũtongoi wa MCA na ngavana nitonya ũtia ene nthĩ mate na maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Hao ma MCA wameamua kufanya kazi na mimi. Wale wanasumbua mimi hata hawezi kufika watano. Tunaelewana? Hawezi fika wangapi? Kwa nyumba, vai nyumba ĩkosaa Kaini. Tiw'o? Vai nyumba ĩte kyaũ? Yes. Mtu tu wa kusumbua wale wengine. Na hiyo tu tunakubali na ikae hivyo. Lakini na yeye akinisumbua, watu wangu lazima wapate maendeleo. Nyinyi kiti ya gavana mlipatia nani? Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ amwe ma MCA ala meatĩanĩe nake nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ya kwosany'a mawoni ĩũlũ wa maendeeo na kũseũvw'a kwa mbajeti ya mwaka wa 2024 nginya mwakanĩ wa 2025, ĩseso yĩla yĩendee na ũtwaĩwa wodinĩ syonthe sya kaunti ya Masakũ. Kudharau watu wenye walimpigia kura, kwa sababu mlimpa nafasi na mumempa ajira, lakini sasa anatamani ingine. Kwa hivyo tuseme kila mtu atosheleke na ile nafasi alipewa na wananchi, na 2027 kama kuna kitu unataka, utakuja hapa uulize wananchi, na kwa sababu huyu ni mtendakazi, kuwa tayari kuambia wananchi uliwafanyia nini. Wanasiasa wangojee mpaka 2027, si ndio? Na niwaombe kwa heshima, niwaombe kwa heshima, MCA wa hapa anajulikana, si anajulikana? Si MP wa hapa anajulikana? Si gavana anajulikana? Hata president anajulikana? Tupatie watu heshima na tuwapatie nafasi watufanyie kazi, si ndio? Sababu sasa hakuna kura ziko hapa katikati. Ni wakati wa kufanya nini? Wa kufanya kura. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũthwani, Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ.